munsi umugwiseni wateguye inama wagira inabegwa n'ivy'amatora. Muri yo nama kwa ruguhanahana ivyumviro seni maze gushikiriza aho imiteguro y'amatora igeze, gushikiriza ikirangaminsi y'amatora hamwe n'ibikorwa bigiye gukurikira. Ivyo bikorwa navyo nishigwaho bya bisata biduserukira mu ntara no mu makomine, hamwe no gutangura gutorokanya ibibanza bizobera mu itora. Muti rero muri iyo nama mwari mwatumye ko abegwa n'amatora hari batayitavye, ati mubivuga kwiki? Jewe ngiriye ko nk'umujyi w'igisahira nibisanzwe, iyo utumiye umuntu mu rubanza nta na rimwe abitaba bijana kwijana, numva ari bisanzwe. Ahubwo iyo baza bose niho batwari kwibaza ikindi kibazo. Abantu ni gake bagize urubanza bitaba bose kumvo zitandukanye, hari ufatirirwa, hari bafise n'ibindi. Kumbure ngira ngo mu misiza abatashoboye kuza tuzomenya icatumye, ariko nta na rimwe watumiye abantu bose bitaba, umuntu ashobora gufatirwa kumvera imvo canke yindi. Muri rusange rero nta kidasanzwe nabonyemwo, abatashoboye kuza barafise imvo, ni gake si kenshi iyo watumiye abantu bazijana kwijana. Hanyuma amajambo bahanye yavugiwe mu nama ya bose, bavuze ko ari ugukeburana atari guteraterana amajambo. Nico yakoze yaratorokanije urutonde rw'ibikorwa nama n'uburyo bwosaba. Ubu turiko turavugana ico gikorwa cyarakozwe, ubwo buryo bwarashikirijwe inzego z'igihugu, no kuvuga leta nabo batora amategeko. Mukaba muzi yuko umwaka w'amafaranga nko bawita année budgétaire iherana n'itariki 30 z'ukwa gatandatu z'umwaka ubugira uhere n'itariki imwe y'ukwindwi umwaka ubugira utangure. Bisigura yuko rero muri rya tegeko rigenga amafaranga igihugu gikoresha n'ayasena rimwo, niho rero umuntu azotinda amenya neza uburyo bwategekanirwa aribwo. Ariko kuvyerekeye umugwiseni ibikenewe twarabishikirije inzego nazo zirabizi, kandi urubanza rw'igihugu nta mpungenge dufise ubwo buryo buzoboneka. Uburyo rero bwategekanijwe mu gihe hoba ituro ya mbere n'ituro ya kabiri bifatanye ni miliyaridi 115 imiliyoni 876 ibihumbi 540 n'amajana 405. Muri ayo rero imiliyaridi 87 imiliyoni 258 ibihumbi 894 n'amajana 890 ni mu gihe hoba habaye ngunga ya mbere. Mugamwe rero byoshika mu ngunga ya mbere mu bitoje ntihagire ukwiza ya majwi asaba ibice 50 kwijana uteranije n'ijwi rimwe, hakaringanizwa ingunga ya kabiri, turu ya kabiri. Iyo ngunga ya kabiri yotwara uburyo bungana ni miliyaridi 28 imiliyoni 617 n'ibihumbi 645 n'amajana 515 mu gihe hoba habaye ingunga ya kabiri. Uyateranije rero yose naho zoca zibizwa imiliyaridi 115 imiliyoni 876 n'ibihumbi 540 n'amajana 505. Nukuvuga izi miliyaridi 87 ni mu gihe habaye ingunga imwe. Rero muri ico gihe nta ngunga ya kabiri yo bibaye. Mu gihe habaye ingunga ya kabiri nayo mahera yawe kabiri ndababwiye. Amafaranga rero ariho ni ku itariki 10 z'ukwezi kwa kabiri, kuko niho twategura iki gitabo. Urumva rero mu nyuma za haraje kwa gatatu, haraje kwa kane, kwa gatanu, murazi ko amafaranga zaraza. Ubu ayamaze kuja ko ibiharo ntitubisa, ariko igihe twategura iki gitabo ku itariki 10 z'ukwa kabiri mwaka wa 2026 hari miliyaridi 3 imiliyoni 869 ibihumbi 930 n'amafaranga 295. Rero ugize ibiharuro amahera yorondegwa yoba asigaye tudashizemwe ayo yoba yaraje hagati yo mu kwa gatatu, kwa kane no kwa gatanu, zo miliyaridi 112 n'imiliyoni 6 n'ibihumbi 610 n'amafaranga 110. Bashikije ivyifuzo yuko twokubahiriza ingingo ya 40 y'itegeko rigenga amatora. Iyo ngingo nayivuga yuko nukubahiriza igitsina genre, nukubahiriza ivyumviro vya politique diversité politique, nukubahiriza n'amoko. Ivyo navyo birazwi, amoko ni 60% ku Bahutu, 40% abatutsi, niburi ibice 30 by'abakenyezi. Ivyo tuzogerageza kuvyubahiriza. Gusa nababwiye
hari ahantu bihora bigorana kandi ngoma n'abarundi bavyumve uravye uko igihugu kize nk'abajya bo ku biro vy'itora rimwe rimwe biragorana kuko uko abarundi babaye ku mitumba siko nubwo bwoko bugenda buraboneka hariho nk'intara cyangwa imitumba usanga hiziziwe ubu bwoko cyangwa ubundi kuko muri ico gihe basaba yuko ubatora mu bantu biyandikishirije aho hantu mu gihe rero utora mu biyandikishirije aho hantu hari gusanga abantu biyandikishirije aho hantu bari benshi mu bwoko kanaka kuruta mu bundi ico gihe abo bantu ntuco bateragira atariho bari urashobora gusanga ha canke hariya ubwo bwoko butashotse buboneka nkuko bisabwa se nikoresha amategeko y'amatora yashizweho n'inzego zibijejwe zibifitiye n'ububasha